ŋuti o. Ƒoa adegbe lena be nenemae mele ema. Yakob le kaka dadaa ƒe dɔme ke, enya ale yie wòatso ŋgɔ na foa. Enya ale yie wòalé eƒe afɔ aƒoe ƒu anyi. Eyae wɔe be le eƒe agbenɔɣi katã, ewɔe be yee nye ame si bi be yeƒe bibie wɔnɛ. Ne eyi asia, enya ale yi wòatrɔ nuwo to eme. Ne eyi agble hã, enya ale yi wòatrɔ nuwo ato eme. Ne ele aƒe, enya ale yi wòatrɔ nuwo ato eme bena wòanyo na eya ko. Meka ŋkɔ yi woayɔ ɖe eŋuti o. Amewo ɖadui o, amewo ɖakui o, meka eya o. Edzi be nenyo na ye koe vɔ. Yehowa va do go kpakpli le Yabok. Eye wote kame kplii. Yakob medzi be yeaɖe asi le yeƒe nyenyea ɖeke ŋuti o. Gake eyi Mawu ɖo tame ɖe eŋuti ta, enya be game su bena yeatrɔ eƒe nɔnɔme. Eye wòtsɔ ame ƒe nɔnɔme, wòtsɔ ame ƒe ŋusẽ te kame kplii. Meka ale yie nèsesẽ o. Nenye be woate ŋu ate kame kple wò didi aɖe, ame aɖe ate ŋu anye ame ko ate kame kple wò didi aɖe vɔ ɖeɖi mate eya ŋuti o la, godoo ava ɖu dziwò koe. Ame be ɖe wote ŋu gblɔ tso ɖevi me le ŋutiwò be nènye ame si esina kã. Wote ŋu gblɔ be e, enu dovowɔla nènye, numemikpɔla nènye, nu yi nèɖo be yeawɔ ye koe nèwɔna. Egbea, èɖo ɖoƒe aɖe yi Mawu zu ame aɖe va va te kame kpakpli wò eye ɖevi mate ŋuti akpɔ gbeɖe o. Ne ebe ɖeɖi mate ye ŋuti eye yeana ta o la, ekema atsu nu afi aɖe na wò. Elabena game su bena wòatrɔ wò nɔnɔme. Game su be wòatrɔ ame ɖe eya ŋutɔ ƒe alɔ dzi. Ebe, Ame si wɔ wò Yakob, eye wòtrɔ asi le ŋuwò, mewò Israel. Hafi ne wòayɔ wò be Israel la, hafi ŋkɔ si wòdi be yeaɖo na wò wòaɖoe ayɔe na be wò ŋutɔ hã nànya la, ele be wòakpɔ egbɔ be nèzu ame si ate ŋu awɔ nu si yedzi. Haleluya! Yakob, ame sia ame si le eyɔm la, enyae be amedra, ame trogbo, ame datome la. Ta Yakob be vivina nɛ be ame mi nyɔ ŋutɔ mi nya be nenema mele xoxo ɖe. Nu ka ta wògahiã manɔ agbe nyui ɖo? Be ɖe le yɔm be ame trɔ tome la, ema trɔ wò tome. Ta Mawu biae be wò ŋkɔ ɖe? Ebe ye ŋkɔe nye ame trɔ tome la. Ye ŋkɔe nye amebala. Ye ŋkɔe nye fiafi. Ye ŋkɔe nye nutovowɔla. Zi kpɔtɔe nye ma nèyɔe na Mawu. Zi kpɔtɔe nye ma nèyɔ ŋkɔ ma na ɖokuiwò le Mawu gbɔ. Mawu be tso gbe dzi womagayɔ wò nenema o. Ŋkɔ yi woɖo na wò le asia me, ŋkɔ yi woɖo na wò le kɔa me, ŋkɔ yi woɖo na wò le sukua ɖe wò enudadrawo wɔwɔ ta avɔ azɔ. Haleluya. Ebe mègavɔ̃ o, elabena meɖe wò. Ègblɔ na ɖokuiwò be yele babla aɖe te be nu si nye nu nyui yedi be yeawɔ la, yemete ŋu wɔnɛ gbeɖe o. Ke vɔ̃ si yelé fu, gbegblẽ si yeƒe luʋɔ lé fu la, eya koe yewɔna. Yehowa be yeɖe wò tso nɔnɔme ma me. Haleluya! Nu si nye nyui nènyaa, nàtso eye nàwɔe. Ne egasesẽ hã, Mawu ƒe amenuveve si le dziwò la ade akpa na wò eye wòafia wò mɔ si dzi nàto awɔe wòadze go, adze fia to, adze ga to, akɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti le wò agbe me. Elabena meɖe wò. Metsɔ ŋkɔ yɔ wò be tɔnyee nènye. Wò ŋkɔ metsɔ yɔ wò, ŋkɔ si nye ŋutɔ metsɔ na wò. Ta Yehowa, nenye be àbia tso esi le ŋdi ya la, le ŋdɔ ya. ana nànya ŋkɔ si wòtsɔ yɔ wòe. Ale si eya le kpɔwòmee, menye ale si amewo le kpɔwòm o, menye ale si miaƒe kɔmetɔwo le kpɔwòm o, ke boŋ ale si ya Yehowa le kpɔwòmee. Menye nu si nènye ta ye wòyɔ wò ɖo o, nu si nàva zu le eƒe asi me. Ele asi trɔ ge le ŋutiwò. Ànya se veve ya. Gake ne ewu enu vɔa, wò ŋutɔ àkpɔ ŋudzedze le ɖokuiwò ŋuti. Mía nɔvi nyɔnuwo, mía nɔwo, mía dawo, ne woyi ɖaƒoƒea, ewɔna abe menye viviseƒe wònye ya o. Alo? Nyemeƒo ɖa kpɔ o. Migblɔe nam mase. Mawu de miɔ mia dzi. Eka ba da ɖe anyinɔƒe dzi na mi fain. Ta ɖohi anyinɔnɔ ya meve nɔ. Ne ele abe nyea, anya yi gblɔm mele ase egɔme. Hallelujah. Menya be ne mele tsitre nu le mawunya gblɔm ma mi sena veve ɖe nunye be mele tsitre nu didie. Gake enyo na manɔ anyi didi aɖe. Hallelujah. Ne mele tsitre nu didi ɖea, enyo be manɔ anyi didi aɖe. Nyemenya le ye nyɔnuwo te va nɔna anyi kakaka ŋkeke blibo ɖeka akɔ ƒo ɖa. Ne ame ɖe be yeahe to na no he to ma na be nɔ anyi da ɖi, megatso oa, amea wu me. Woava yi nɔ anyi da ma da ɖi, woabe wɔ ta ale. Oh! Ye ɖa wɔ ta ale. Abe amea ƒe asi mele tsɔtsɔm o. Gake nene wo wodzi wonya be wonya kpɔkpɔ ge ta ekɔ alo wovem vɔa. Ɖe me ame aɖewo ƒlena vitago ɖe asi. Anɔ sisi ɖe kɔa. Wonya be ne wogblɔ na yewo be yewowɔ vɔa, yewonya le kpɔkpɔ ge wu ale yi yewole hafi yi eɖa ƒoƒe. Ta nenye be Mawu ƒe asi awɔe be nàse veve aɖe hã, ne eva wɔ, ne wògblɔ na wò be fifia mewɔ vɔa, ele anyi dze ge wu nu yi nènye tsã. Ta ale yi nète ŋu doa dzi le ɖaƒola ƒe asi me ɖe, do dzi le Mawu ƒe asi me wu nenema. Ɖo aɖaƒola aɖeke mete ŋu le wɔwɔ ge adze tugbe wu ale yi Mawu le wɔwɔm o. Wò ɖi anyo wu eɖi yiwo katã nèkpɔna le amewo gbɔ gblɔna be, Hm, ne nye hã ɖe mate ŋu nɔ abe ame ma, adzɔ dzi nam ŋutɔ. Yehowa be yeawɔ nànyo wu ame ma. Haleluya. Elabena etsɔ eŋkɔ kɔ yɔ wò be ye tɔe nènye. Ne Mawu agblɔ be ye tɔ nènyea, egɔme nye be eka ɖe edzi be wòagbenɔnɔ akɔ yeƒe ŋkɔ ŋuti. Meɖe kuku lo. Nenye be wolé ame aɖe be etso ta le ame 4000 nu le ŋkeke ɖeka me. Ye wodzi be yewonya eƒe ƒometɔ. Ɖewo menya ƒometɔ aɖeke ne o. Wogblɔ nya sia nya, womekpɔ ƒometɔ aɖeke ne o. Vɔa, wova ɖee fia le didiƒe nukpɔmɔ dzi be ne ame aɖe neva gblɔ be yae nye, kasia evi, evi yi nèdzi, vi ɖeka ko yi nèdzi, ye dzo le gbɔwò. Ƒe 35 nye ma. Nèva kpɔe dzesi be ye via ye ɖe. Ye wo, ènya be wobe etso ta le ame 4000 nu gbe ɖeka. Ate ŋu ayi ava yi gblɔ be ye via. Ɛ? Ɛ? Mayi o. Ya. Nenye be mayi o, ye Mawu ya le gbɔgblɔm be yetsɔ yeƒe ŋkɔ yɔ, yetsɔ ye, ye, ye ŋkɔ yɔ be ye tɔe nènyea, egɔme nye be Mawu nya be nu yi yewɔ wò nètrɔ zu la, enyo akɔ yeƒe ŋkɔ ŋuti tae. Ɖo ame aɖeke media be woayɔ ame gbegblẽ ɖe ye ŋuti o. Ta ne Mawu be tɔnyee nènyea, egɔme nye be ewɔ wò nyuie. Haleluya. Ta gblɔ na ɖokuiwò be, Yehowa meda akpe na wò be nèwɔm eye nètrɔ asi le ŋunye eye nèmem le esime nèxɔm ƒle megbe. bena manye ye ŋutɔ ye tɔ. Meɖe mɔ na wò. Wɔ nu siwo katã hiã le nye agbe me. Amen. Ɣeyiɣi si me nàto dzo me la, manɔ kpli wò. Ah, ƒe, ƒe ya bu, menye kli ye o. Ɣeyiɣi si me nàto dzo me la, manɔ kpli wò. Tɔsisiwo me hã, womalé wò o. Ɣeyiɣi si me nàzɔ dzo me la, mame wò o, eye dzo ƒe aɖewo mafia wò o. Eyi nèlɔ̃ xɔ Yesu abe wò ŋutɔ wò Aƒetɔ kpakple wò luʋɔɖelaa, nu ɖekae le eme nye be ège ɖe ɣeyiɣi sesẽwo ƒe agbododoɖeame ƒe agbe me. Ame aɖewo xɔna se be esi yexɔ Yesu ta la, enuwo katã ɖeko anɔ miɔɔ le yeƒe agbe me. Tukaɖa aɖeke magava o. Nu sia nu anɔ yiyim nyuie. Alakpae. David le gayime ye wònɔ etoa ƒe lãwo kplɔm le gbedzia, ewɔ numetoto sesẽwo. Dzatawo va va léa alẽa ɖewo, wòtsɔ asi ƒuƒlu tea kame kpakpli wo. Sisiblisiwo hã wovana, tɔvuwo vana, mexɔe se be eʋɔ̃wo hã vana. Ta eyi ye Mawu dɔ Samuel eye wòva si ami nɛ le tɔa Isai ƒe aƒe me bena wòazu fia ɖe Israel dzia? Mexɔe se be David ƒe susue nye be, O akpe, ke azɔa, nye xaxawo nu va yi. Nye dodokpɔ gãwo nu va yi. Menyae be fifiafie dodokpɔ ŋutɔŋutɔwo dze egɔme ya o. Eyi wodzɔ ɖe edzi le gbea dzia, aɖiɖoa ma, fifie nua ŋutɔ gbɔna ya. Ye wòva nye be Saulo nadze akplɔ dadae, wòakplɔ eƒe asrafo sesẽwo ɖe asi atsi eyome be yeaɖe eƒe agbe ɖa. Eyi Mawu wɔ wò be nèzu etɔ ta, futɔa le wò keklẽ kpɔm. Eya ta wòle didi ge be yeaɖe wò ɖa. Eya ta wòle didi ge be yeaxe mɔ na wò ɖo. Wonɔ viwo dzim le Israel ɖe. Abosam medɔ be woava wu ɖevia ɖeke le eƒe ɖevime kpɔ o ɖe. Gake eyi ye wodzi Yesua? Nunyalawo tso ɣedzeƒe be yewokpɔ ɣletivi aɖe si le fiafiam be ame ma efia ye wònye, ta yewova be yewoasubɔe. Eyae wɔe be Herodes di be yeaɖe eƒe agbe ɖa. Eyi Egiptetɔwo ƒe Farao kpɔ be evi yiwo katã Israel-viwo le dzidzim le yewo dea, wonye ame siwo ƒe lãme sẽna eye wote ŋu wɔa nu geɖe, wote ŋu ɖua dzi le aʋa mea. Wobe aa, ŋutsuvi ɖe sia ɖe yi woadzia, wonetso ta le wo nu, wonewu wo, wonetsɔ wo de Nil me ne woaku. Xexea le wo ɣleti kpɔm wòle keklẽm, eya ta wòle yowòme tsi ge ɖo. Èle etsi gãwo me to ge, èle tɔsisiwo me ɖo ge. Menye be ava ate ate ŋu va eme o, ao. Ɣeyiɣi si me nàɖo eme la ye koe nye nya. Godoo èle eme ɖo ge koe. Vɔa nu ɖeka ye li nye be, wò Mawu le gbɔgblɔm na wò be, ne ɣeyiɣi ma va eye nèɖo tsia me la, yele eme kpakpli wò. Ebe edzo hã, ne eɖo dzo me hã, yeli kpakpli wò. Megblɔ be ne ebla abɔ le dzoa kpɔm le didiƒe o. Ebe ne nàzɔ dzoa me la, yi gɔme nye be wò ŋutɔe ge ɖe eme, èle ekpɔm nya be dzoe. Vɔ yi nènya be emɔ ma ye wòle na ye be yeato ta, ebe ne maku la, maku, ne matsrɔ̃ la, matsrɔ̃. Emɔ lae nye yi. Yehowa ƒe gbe ɖi nam be, Vinye, wò mɔe nye sia, zɔ eme. Edzo li o, edzo meli o, eda li o, eda meli o, dzata li o, dzata meli o, ametatsola li o, ametatsola meli o, nye mɔe nye sia, mazɔ eme. Ebe ne èɖo eme la, naneke mawɔ wò abe vɔ̃ o, elabena nye Yehowa meli kpakpli wò. Nu yeye si Yehowa be yeawɔ le wò agbe me, nu yeye si wòbe yeatsɔ wò awɔ ɖe, enye nu si abia ŋu na futɔ la, eya ta futɔa adi be yeaxe mɔ na wò. Ɖe nèle kaka ge ɖe wò Mawua dzi aɖe zɔ age ɖe wò mɔa mea? Alo nàgblɔ abe kuviatɔ be dzata le xexea? Ebe dzoƒe aɖewo mafia wò o. Leke nàwɔ hafi anya be dzoƒe aɖewo mele ye fia ge o? Ele na wò be nàge ɖe dzoa me hafi. Yehowa be yeawɔ nu yeye le wò agbe me. Ebe ame sia ame si wotsɔ nye ŋkɔ yɔ, nenye be woyɔ wò be Kristotɔ, Ne woyɔ wò be tsɔtsitɔ, egɔme nye be wole mɔ kpɔm na wò be yewoakpɔ Mawu ƒe agbe le mewò. Yewoakpɔ Mawu ƒe nutete le mewò. Fifia nu ka tae wò ya nèkpɔ dzo ko nèhe afɔ ɖe megbe ɖo? Haleluya. Míaƒe Mawua nye dzobinu alo? Leke dzobinu akpɔ dzo ko ate ɖe megbe o? Míaƒe Mawua nye ŋusẽkatãtɔ. Leke ye tɔsisi azu mɔxenu na míaƒe Mawua? Eyi wòyɔ wò be ye tɔ nènye. Eyi ye wò hã nègblɔ be Kristoa le ye me. Ke Mawu hã ɖo, ɖo eme nenye be be gbe ya gbe ɖi na wò be ge ɖe eme koa ge ɖe eme. Be ka nue le dzɔdzɔm o. Aɖe nàɖo eme hafi akpɔ Mawu ƒe gãnyenye le wò agbe me. Ame sia ame si wotsɔ nye ŋkɔ yɔ, si me wɔ ɖe nye ŋutikɔkɔe ta, si ŋu metrɔ asi le, si meɖo. Mawu le gbɔgblɔm be, hafi yeana be amewo woayɔ yeƒe ŋkɔ ɖe ŋuwò la, gbã yewɔ o. Evelia, yetrɔ asi le ŋuwò. Etɔ̃lia, yeɖo wò. Ɖe nu ka ta o? Ɖe yeƒe ŋutikɔkɔe ta. Menye be ɖe ŋukpe ta o. Mawu meyɔ wò be ɖe nàva he ŋukpe kple vlododo ava yeƒe agbe dzi o. Nàhe ŋukpe kple vlododo ava yeƒe ŋkɔ dzi o. Nàhe ŋukpe kple vlododo ava yeƒe fiaɖuƒea me o. Ebe wò agbenɔnɔ, wò zɔɖeɖe, wò nuwɔwɔ, wò dɔwɔwɔ ahe ŋutikɔkɔe ava na ye Mawu. Bu eŋuti kpɔ. Mawua, ŋutikɔkɔe le edzi xoxo. Mawua, ŋusẽkatãtɔe wònye xoxo. Mawua, nuwo katã wɔlae wònye xoxo. Gake ele gbɔgblɔm be ɖe ewɔ agbe ahe ŋutikɔkɔe ava na ye. Haleluya. Ne ame aɖe li, wonya be enye kesinɔtɔ eye wodena bubu eŋuti ɖe eƒe gakpɔkpɔ ta eye wole gbɔgblɔm be asimasi ele wɔwɔ ge woakpɔm azɔ abe gatɔa, Egɔme nye be ga yi ƒomevie asimasi ma he va nɛa, menye ga vi o. Mawu le ŋu ɖom ɖe ŋutiwò be ewò nàhe ŋutikɔkɔe ava na ye. Leke wòle eme va gee? Ebe nye ɖasefowoe mienye. Eta e, kpukpui ewolia, Mose ƒe agbalẽ, Yesaya ƒe agbalẽ, ta bla ene vɔ etɔ̃ kpukpui ewolia. Yehowa be, miawoe nye nye ɖasefowo. Mi kple nye dɔla si metia, ne mianyam, axɔ dzinye ase, ahadze sii be nyee Mawu aɖeke medo ŋgɔ nam o, eye ɖeke mado megbe nam hã o. Miawoe nye nye ɖasefo. Nu ka tae Mawu le mía wɔm alea o? Bena míana na amewo woanya ame si ƒomevi yenye. Nu yi tae dɔléle ma wɔ abe ɖe wodra afɔ ɖe gbɔwòa? Eyae nye be ele be ame sia ame nanya wò be dɔnɔ kukui ye nènye. Ele be nàde dɔyɔƒewo katã le Togoa, le Ghana, le Benin, le Burkina, fiwo nàte ŋu ayi ko nàyi wo katã. Ne dɔyɔlawo katã nagblɔ be wò be naneke megali woate ŋu wɔ na ame ya ya o. Gama me nenye be nèva gblɔ be egbe ko yedo ɖa ye wòvɔ la, ne ame yiwo yɔ wo ɖokuiwo be dɔyɔla gãwo le anyigba dzia, ne woakpɔ wò abe Yehowa ƒe dɔyɔŋusẽ ƒe ɖasefo. Haleluya. Etsa asi va yi. Medze edzi na o. Edze egɔme kple akpe alafa ɖeka, mekpɔ naneke o. Eva gblɔ be adzɔtsia ye mekpɔ eta ye enua mete nyo na yi ɖo. Nukunutɔe, egava ɖo asiwò me abe miliɔn ewo ye nèkɔ dze adzɔa gɔme. Ŋkeke eve masu tɔa, enyrɔ adzɔtsia nyrɔ petee. Amewo nya wò ŋutinya, ta wogblɔ be ame ma ya, naneke magate ŋu nyo na. Ne èna nuɖuɖu ye wòɖua, enyo wu be nàgblɔ be yetsɔ adzɔtsi nɛ, yedo ga nɛ. Efia nenye be Mawu va wɔ vɔ katã le ŋutiwò. Kaka wo nekpɔa, ewɔ ema, mègava yi le agba xɔm le ame aɖeke gbɔ le lome o. Wò ŋutɔ, menye conteneur dɔm nèle o, bateau blibo ye lɔna agba va na wò ɖeka. Kaka wòva zu be ewɔe va na be bateau le Togo va, wò ɖeka bateau ɖeka va na wò gbe ɖeka, gbe sia gbe be ŋkeke bateau ɖeka va na wò ɖe. Leke amewo agblɔ azɔ? Woagblɔ be nyateƒe Mawu aɖe wɔ nane le ame ya ƒe agbe me. Mawu aɖe wɔ nane le ame ya ƒe agbe me. Bena miawoe nye nye ɖasefowo. Wa milé ŋku ɖe eŋuti. Wò ɖeka mate ŋu anye Yehowa ƒe ɖasefo ale yi le o. Eta wo be mi kple nye dɔla si metia. Dɔla ka o? Dɔla ka o? Menye nyagblɔɖila aɖeke o. Menye sɔfo aɖeke be nya gblɔm wole o. Menye nufiala aɖeke be nya gblɔm wole o. Yesu be nya gblɔm wole. Yesu aɖe ele mewòa? Kadodo kae le mi kpakplii dome? Esea eƒe gbea? Ewɔna nu si wogblɔ na wò la pɛpɛpɛa? Nenye be Yesu ma si Mawu yɔ be yeƒe dɔla si yetia le mewò la, ekema àte ŋu anye eƒe ɖasefo. Ne eya mele eme o la, mele eƒe ɖasefo nye ge kpɔ o. Meka nu sie nèse tso Yesua ŋuti o. Meka nu sie nèse tso Mawua ŋuti o. Mele eƒe ɖasefo nye ge nenye be Yesua ŋutɔ mele eme o. Nenye be meɖe mɔ na Yesua be wòanɔ ye eƒe agbe le ye me o. Ebe yeyɔ bena nànya ye, nàdze si ye. Leke nèle ɖasefo nye ge na ame aɖe si mènya o? Àte nye ɖasefo na ame si mènya oa? Nu si teƒe womekpɔ o ɖe, woɖia ɖase tso eŋutia? Ta Mawu be enye yeƒe ɖasefo. Ta ezi dziwò be nànya nenem ƒe Mawu. Aleke nèle enya gee? Aleke nànyae ɖo? Menye be nàse nu tso eŋuti ko o. Elabena nèsee kpɔa, nàva ŋlɔ be koe. Ele na wò be nàkpɔe. Èsee kpɔ eye nèkpɔe. Le kpɔkpɔ me la, nàte nenye be èse amea ŋkɔ se ame kaka va kpɔea, àte ŋu ava ɖo ŋku edzi zɔ. Gake ya menye wɔe be nènyae o. Ɖe na abɔ ha kpakple amea, anɔ anyi kpakplii zi geɖe, awɔ dɔ kpakplii hafi ava dze enyanya. Numetoto kae nèwɔ kpakple Mawu? Go kawo mee nèwɔ numetoto le kpakple Mawu? Nɔvinye, game su na wò be nàɖe mɔ na Mawu be ne wòaɖe eɖokui afia wò. Hafi ne ame aɖe neɖe eɖokui fia wòa, ele be nàwɔ ɣeyiɣi didi aɖe kpakplii. Mi ame yiwo ɖe srɔ̃ mienyae be yewomede asi yewo srɔ̃nyanya me hafi wosu ƒe aɖe o. Ame aɖewo ɖe wo nɔnɔewo fia eyina ƒe blave vɔ, vɔ womekpɔ nya wo nɔnɔewo nyuie o. Fonye hã, nyemenya nenye be esrɔ̃a nye nyuie vɔ o. Haleluya. Ele na wò be nàlé ɖe Mawua ŋuti. Ne mi ele ame ɖe yɔm be ye srɔ̃a, egɔme nye be gbe sia gbe ƒe ŋke la nèkpɔnɛ. Gbe sia gbe ƒe ŋke la eƒona nu na wò. Gbe sia gbe ƒe ŋke la mieɖoa dze. Ele nenema le mi kpakple Mawu domea? Ele nenema le mi kpakple Mawua domea? Ebe be be nànyam. Nànyam. Menye be nàse ame aɖe ƒe nya tso ŋutinye o. Yi gɔme nye be ele didim be wò ŋutɔ nàwɔ wò numetoto kpakple ye. Menye be nànɔ agbe ɖe ame bubu ƒe ɖaseɖiɖi dzi o. Be Mawu ƒe ame ya gblɔ be Mawu wɔ eya leke le eƒe agbe me. Meda akpe ɖe eta. Enyo. Gake ele na wò be wò ŋutɔ hã nàte ŋu agblɔ be, Nye Mawu. Abraham ƒe Mawu enyo. Isak, Abraham ƒe vie. Ta nenye be ete ŋu gblɔ be fofonye Abraham ƒe Mawua, enu nyuie. Gake mese ema dzi o ɖe. Eya ŋutɔ va te ŋu gblɔ be, Isak ƒe ŋɔdzi, Isak ƒe Mawu, elabena Mawu wɔ nane le eƒe agbe me la, ekpɔe do dzesii be Mawu ya Mawu dziŋɔe wònye, eya ta wòte ŋu yɔe be Isak ƒe ŋɔdzi. Yakob te va yɔe be Yakob ƒe Mawu, elabena esi wòɖo Peniel eye wogblɔ be, A! Yehowa le afia, nyemenyea o. Exɔ numetoto aɖe kpakple Mawu. Eye wogblɔ be, Ee, nenye be Yehowa na be mɔ si zɔm mele yina ɖe nyruienye Laban gbɔ le Padam Aram, eva yi dze edzi nam, eye metrɔ gbɔ la, ekema nu siwo katã makpɔ tso afi ma, matsɔ woƒe ewolia nɛ, eye matu exɔ ɖe teƒe ya na Yehowa. Eya tae wòtrɔ zu Yakob ƒe Mawu. Eye wògbɔ va ɖo fi ma, Mawu kpɔe be yemagate ŋu kpɔ ŋudzedze le Yakob ŋuti o. Eya tae wòva va ɖe eɖokui fiae abe ame ene, eye wote kame kplii va se ɖe esime wògli ali na nenem ƒe Yakob. Eye Yakob be neyrae, wòbe, Ŋkɔwò ɖe? Be ŋkɔnye nye Yakob. Ebe ao, womagayɔ wò azɔ be Yakob o, elabena dziɖulae nènye. Nèɖu dzi kpakple Mawu. Tso egbea dzi, nɔnɔme sie wɔe be aye mɔnu ko nàto hafi asiwò nasu nu si nye tɔwò dzia, enu va yi azɔ. Haleluya. Haleluya. Magato emɔ gbegblẽ Akɔ xɔ nu sie nye wòdze na wò. Yakob wɔ numetoto kpakple Mawu, eya ta wòte ŋu yɔe be Yakob ƒe Mawu. David, nu ka ta wòva yɔ Yehowa be Mawu si ɖoa gbedodoɖa ŋuti? Egɔme enye be edo gbe ɖa na Mawu wòɖo eŋuti nɛ. Ta ebe, ok, menya ŋkɔ sɔgbɔ na wò lo, gake magana, nyea magana ŋkɔ wò be Yehowa si ɖoa gbedodoɖa ŋuti. Ele be wò ŋutɔ nàwɔ numetoto kpakple Yehowa. Esta ɖoa to, alo mayɔe boŋ be Adat, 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 ɖoa to e, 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 tɔria Mardoxai. Mardoxai gblɔ nɛ be, ɖewohĩ bena nàte ŋu atso eye nàwɔ nane na Israel dukɔa ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Eya ta koe Yehowa wò Mawu wɔe be nète ŋu zu efiasrɔ̃ le ɣeyiɣi yawo me ɖo. Enya gblɔe nɛ nenema pɛpɛpɛ. Gake eya ŋutɔ ƒe numetotowɔ kpakple Mawu hiã. Ta eva gblɔ na Mawu be, Yehowa, nève nunye. Nye ame si nye ame ƒeƒle le dukɔ gã ya me, nye hã meva zu efiasrɔ̃ egbea. Nenye be ɖe matsrɔ̃ bena wò dukɔ nakpɔ ɖeɖe la, neva eme nenema. Eyae wɔe be agbalẽ aɖe le Biblia me si woyɔ be Esta ƒe agbalẽ. Eya hã ewɔ numetoto kpakple Mawu. David xɔse be dzata kpakple sisiblisia woawo ɖeɖe koe nye nane gake eva do go kpakple Goliat. Goliat ɖe sia ɖe si agblɔ be yeaxe mɔ na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ƒe godzedze le wò agbe me la, ele be nàkpe akɔ kpakplii le ŋusẽ si Mawu tsɔ de mewò la me. Ele na wò be nàkpla Yehowa ƒe aʋawɔnu blibo la akpa ŋkɔ Nu yiwo katã agblɔ be yewoaxe mɔ na wò. Ame dzɔtsu yiwoe gblɔ be màɖo anyigba si ƒe ŋugbe Mawu do na wò dzi o la, ele na wò bena nàkpe akɔ kpakpli wo. Menye le wò ŋutɔ wò ŋkɔ me o, menye le wò ŋutɔ wò ŋusẽ nu o, ke boŋ kpakple dɔla Mawu tɔ si eya ŋutɔ tia, si enye Yesu, si le mewò la. Nenye be ele mewò vavã, ɖe mɔ nɛ be ya wòanɔ eƒe agbe. Eyae awɔe ye amewo akpɔ wò kaka eye woagblɔ be, Míexɔ se tsã be ɖewohĩ adze aɖee wòva yi sa. Míexɔ se be ɖewohĩ ame nyanyɛwoe le sie le kɔkɔƒewo. Gake eye míelé ŋku ɖe eƒe agbe ŋutia, míekpɔ do dzesi azɔ be Yehowa ŋutɔe le ewɔm le eme. Yehowa ŋutɔe ɖu dzi nɛ. Yehowa eyae nye eƒe ziɔɖeŋua. Yehowa eyae nye eƒe agakpe. Yehowa eyae nye eƒe megbeme. Eye woagblɔ, woayɔ wò be Mawu tɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Meɖe gbeƒã kpukpui wuievelia, eye meɖe ame. Mena miesii esime Mawu tutɔ aɖeke menɔ mia dome o. Yehowa be, Miawoe nye nye ɖasefowo, eye nyee nye Mawu. Amewo katã woakpɔ le du si me nètso, etɔwò ƒe du me, enɔwò ƒe du me, etɔwò ƒe kɔme, enɔwò ƒe kɔme, afi yiwo nèyi suku le, ale yie nèdze egɔme ɖo, ame yiwo nya wò, woava kpɔ wò le eƒe ɖeka, eƒe eve me, eye woagblɔ be, Yehowa wɔ nane le ame ya ƒe agbe me. Menye wòe agblɔe kpakple wò nu o. Menye viwòe agblɔe o. Menye srɔ̃e agblɔe o. Egodotɔwo woaɖi ɖase. Haleluya. Mawu le nu yeye aɖe wɔ ge le wò agbe me. Ele mɔ yeye ɖe na wò ge. Le kpukpui wui adelia me, ebe, Ale Yehowa, ame si ta mɔ ɖe atsiaƒu me, eye wòɖe toƒe ɖe tɔ sesẽwo me la gblɔe nye esi. Xexea va sesẽ ale gbegbe egbea na Kristotɔ be nàte ŋu anɔ agbe Kristotɔ ƒe agbenɔnɔ le xexea me la, enye nu sesẽ. Eya tae ame geɖewo le mɔ tram ɖo. Gake mexɔ nya nyui aɖe va na wò. Yehowa be ye ŋutɔ yele toƒe ɖem ɖe tɔsesẽwo me, yele mɔ ɖem ɖe atsiaƒu me. Haleluya. Atsiaƒu ya le mía gbɔ le afii, ne edze edzi, nenye be naneke mexe mɔ na wò oa, ava yi ke ɖe Amerika. Ta Yehowa le nana ge be wò kadodo kple Amerika anɔ bɔbɔe. Enu nyuiwo atsɔ Amerika ava na wò. Atsɔ nu nyuiwo tso sia yi ɖe Amerika. Hallelujah. Mebe nu nyuiwo atsɔ Amerika ava na wò. Atsɔ nu nyuiwo le fiya akɔ ɖo ɖe Amerika. Enu nyuiwo atso Europa ava na wò. Atsɔ nu nyuiwo le fiya akɔ ɖo ɖe Europa. Afi ma Yehowa le da wò ge ɖo. Hallelujah. Miaƒe kɔme, ame yiwo nya wò hã womesɔgbɔ o, gake ɣeyiɣi li gbɔna, madidi o. Ne woyɔ wò ŋkɔ le Amerika, ame sia ame anya ame yi gblɔm wole. Ne woyɔ wò ŋkɔ le Europa, ame sia ame anya ame si gblɔm wole. Woawoe nye nu siwo Yehowa le wɔ ge le wò agbe me. Abe leke? Leke? Menye ŋusẽ o, menye kalẽ o, eya ŋutɔ ƒe gbɔgbɔe le ewɔ ge. Eyi Israel-viwo dzo le Egiptea, wonya be yewoyina Kanaan-nyigba dzi. Menɔ susu me na wo be yewole aʋaƒu tso ge o. Mawu na be wotso aʋaƒu. Ta mɔ yi dzi Mawu le kplɔ wò ge to ɖe, ne mèdo dzi ɖe eŋu oa, màte ŋu kpɔ nu nyuiawo gbeɖe o. Be mɔ li woato womatso aʋaƒu o, gake Mawu be fi ma ko woato. Ta ɖo to Mawu sia. Nu yi wògblɔ na wò be nàwɔ ɖe, wɔ eya. Ale yi wòbe nàwɔea, wɔe nenema. Mègava ɖo aɖaŋu na Mawu o. Megagblɔ na Mawu be ɖe eyi nègblɔ ɖe mesii loo. Gake ewɔ nam abe meganya ale yi nuwo le edzi yim le xexea me egbea o. Xɔsetɔwoa? Gake ɖe etɔ kpɔe ɖa loo. Nye mele anyigba dzi, menya ale yi nuwo le. Ewɔm ɖe wò nɔnɔme nu. Enam susu. Ta ɖe mazã susua ne matsɔ kɔe da ƒu. Ne eva yi ɖo aʋaƒua me ɖe, hafi nàkpɔ eƒe ŋutikɔkɔe. Haleluya. Wotso aʋaƒua, woxɔ woxɔ se be evɔ na yewo. Womenya be Yordan hã li o. Ɔ Yordan tsotsoa ɖe. Yordan tsotsoa ya ɖe. Yehowa megana be Mose ɖeka ɖe asi ko etsiawo woɖo gli o. Mawu mewɔna naneke zi ve abe ale yi wowɔe va yi o. Nu ka ta o? Bena míakpɔ mɔ na ye ɖeka ko eye míase gbe tso ye ɖeka ko gbɔ. Woto tsi me va yi lo, atsiaƒu blibo woto me va yi. Nu yi woawɔ koe nye wotɔ te da ɖi eye Mose tsɔ ati ɖo tɔa dzi kɔ etsiawo ɖo gli. Ta Israel-viwo xɔ se be agayi nenema. Ta Mose koe va gblɔ na enunɔlawo be, Mikɔ Yehowa ƒe nubablaɖaka ɖe abɔta. Yordan tɔsisia ma, eɖɔ gbago. Yehowa be mizɔ ɖo me. Ne ganya tsi ƒuƒu gɔ̃ hã, ye mia ame ene miakɔ aɖaka ɖeka ava yi ɖo tsi me, vɔ tsia ɖɔ. Eyi gea? Nye nye ma yi o. Mose be ewɔe Mawu yɔ. Ewɔe wɔ nane ne míɔ mía mílɔ̃ míɔ mínya mínya míawoe kɔ nɛ. Vɔ akɔe aɖo tsia me ya mí meyina o. Fifia Mawu be mienye yeƒe ɖasefowo. Yi gɔme nye be miawɔ dɔ ɖe asi miawɔ dɔ asi le asi me kpakple ye. Ta hafi tsiawo ama ɖe. Menye nunɔlawo míenye o. Nunɔlawoe kɔ aɖa aɖaka alo? Aha. Ta ɖe miekɔ aɖaka. Ne mieva fɔ wo ɖo tsia me kɔa, kpɔtɔea miama woe. O, enye loo. Etsia hã ema, nye hã eya. Ne ebe mayi egodo koa, ke ɖe mɔa. Mawu be, dro aɖaka ɖe abɔta, miɖe afɔ ɖe du, menye wò ɖeka o. Nyegblɔ wò ɖeka nàdro, mia ame ene midroe. Miɖolɔ ɖeka ɖo anɔ mia dome. Ne ame aɖe ɖe ɖusia, ame aɖe hã ɖe ɖusi. Ne ame aɖe ɖe mia, ame aɖe hã ɖe mia. Mige ɖe eme. Kofi be kpɔ nye ata le ye ve nye me ke mi meyi o. Míado gbe ɖa be ɖeka wɔ neva Kristo ƒe ŋutilã me. Be vɔvɔ̃ aɖeke maganɔ anyi o. Be míawɔ nu si koe Mawu gblɔ. Edzɔ dzi na mí o, medzɔ dzi na mí o, afɔku le eme o, afɔku mele eme o. Míawɔ nu si Mawu bia elabena míaƒe agbea nye eya tɔ. Ne nye be agbea tsrɔ̃ ame ka wòsrɔ̃na? Eyae wòsrɔ̃na. Eye wònye be eya ŋutɔ tɔe ta ele be wòalé be nɛ. Eɖe mɔ to atsiaƒu me. Eɖe mɔ to tɔsisi me. Ewɔe va yi, agate ŋu awɔe egbea. Vɔ nu ka gblɔm mele o? Migaɖo ŋu gbaɖegbenuwo dzi o, eye migalé ŋku ɖe nu siwo dzɔ va yi la ŋu o. Kpɔ ɖa, mele nu yeye wɔm. Ele dzedzem, ele dzedze ge. Miele si dzemii oa? Mana mɔtata naɖo gbedzi, tɔsisiwo naɖo gbegbe. Ebe yele nu yeye wɔm. Nu sia ame aɖeke mese kpɔ o. Esi womeŋlɔ ɖe Biblia me o, ebe yeaŋlɔ agbalẽ yeyewo le wò agbe me. Ɖe nàɖe mɔ nɛa? Ɖe nàŋlɔ blemanuwo bea? Enye logbavi. Nuka nye logba? Enye haklitɔ dzidzia. Nuka nye hakli? Fofonye ƒe aƒe mea, fofo wɔ aka? Fofo nenie le asiwò? Nye xɔse be le ɖokuiwò yɔm be Kristotɔ. Nu yi Kristo gblɔ na wò be nàwɔa, eyae nàwɔ. Wɔe ale yie wòle ewɔm nèle kpɔkpɔm. Eya Yehowa le ŋku ʋuʋum na wò ɖo bena nànya ye. Gbã. Evelia, bena nàxɔ ye dzi ase. Etɔ̃lia, be nàse ye gɔme. Nàse egɔme be ye ɖeka koe nye Mawu eye bubu aɖeke meli o. Hafi nàte ŋu ase egɔme be eya ɖeka koe nye Mawua, ele be nàwɔ nu si biam tso asiwò wole la. Ne èle ewɔm didi hafi nàva se egɔme. Haleluya! Nu yeye wɔwɔ le wò agbe me ƒe game su. Awɔe ato dziwò eye eƒe ŋkɔ ŋuti akɔ le Togo. Eƒe ŋkɔ ŋuti akɔ le Afrika. Womagako, Afrika meganyi kokoe na amegbetɔƒomea o, elabena Mawu kpɔ ame abe wò ene le Afrika-nyigba dzi. Ɖe nèle klalo be yeanye eƒe ɖasefoa, yeanye eƒe ɖaseɖila? Tso eye nàƒo nu nɛ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me.